Rodigeda na Miss P kha Phalaphala FM. Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe ḽo kovhela muthetshelesi ndi tshi khou vha ṱanganedza kha tshiṅwe tshipiḓa tsha mbekanyamushumo ya Rodigeda. Nga dzina ndi pfi Miss P, ndi tshi khou vha ṱanganedza ṋamusi nga ḓuvha ḽa holiday. Khe khushumusi yavhuḓi na Phalaphala FM i tshi khou ri kha vhone khushumusi yavhuḓisa. Ri khou vha ḓisela mbekanyamushumo ya tshipentshela ngauri ri khou zwi vhona zwo ri ṋamusi ho ḽiwa ṋama, magarabo ḓala dzigoloi. Hei hai, ṋamusi ḽo kovhela nga u rali ri ri hai muthetshelesi wa Phalaphala FM nṋe ri vha ḓisela concert vha ḓiphine nga vhaimbi vhavho vhane vha vha funesa. Nṋe nga dzina ndi pfi Miss P, ndi tshi ri kha ri vhe roṱhe u bva zwino u swika tshitora awara ya vhuṱahe. Vhone vha nga ri ṱalela kha YouTube na kha Facebook vha ṱoḓa Phalaphala FM, ri nanu misi yoṱhe. Mbudziso dzavho muthetshelesi wa Phalaphala FM no lumelisa mashaka na dzikhonani dzavho ndi zwa ndeme, kha vha zwi ṅwale hafhaḽa fhasi muthetshelesi wa Phalaphala FM, vha lumelise vhano na vhaḽa vhane vha vhori a vha khou pembelela khushumusi vha navho ṋamusi. Ṋamusi muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi muzika u swika no mbekanyamushumo tshi swika magumoni. Khe vhaimbi vhavhili vhane ra vha funa nga maanḓa, muimbi washu wo thoma ndi Vho Trika Silala, muimbi wa vhuvhili ri na Ngudo Praise. Zwine zwa khou ṱoḓa vhone vha tshi dzula kha ino mbekanyamushumo u swika i tshi swika magumoni. Arali muthetshelesi wa Phalaphala FM nda vha humbudza havha vhaimbi, ndi a zwi ḓivha zwa uri arali nda nga amba nga album ino vhidzwa upfhi Kitshwani Ḽivhona, vha ḓo ṱavhanya vha zwi humbula zwa uri havha muthu vha na nyimbo nnzhi nga maanḓesa. Vho Trika ndi khou vha ṱanganedza, kha vha swike ngeno. Ndi uri vha tou vha vhona zwavhuḓi muthetshelesi wa Phalaphala FM kha vha tshimbile vha ṱalela hafhaḽa kha Facebook, vha ṱalele na kha YouTube vha vhone kuambarele kwa hone. Vho Trika ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Rodigeda. Ndi khou livhuwa Miss P, ndi khou lumelisa na vhathetshelesi hayani vho ndavhelesaho. Ndi Trika wa Silala, ndi ṅwetshi ya Venḓa hangei a funyufunyo nzhelele vhathu vhashu. Ndi uri vha pfala vho fariwa zwavhuḓi nga maanḓesa nga lushaka lwa Vhavenḓa. A vha vhone ndo no tshentsha na uri ndi songo tsha vha Mupedi, ndo no nanga uri ndi vhe Muvenḓa, ndi ngauri ndo ṱanganedziwa. A ri humela nge murahu u bva kha albamu yo thoma nga 2009 u swika ṋamusi kha albamu ino vhidzwa pfi Mahlohonolo. Lwendo lwavho lwa muzika lwo tshimbila nga nḓila ḓe? Hey, zwo si simple thi. It was not easy, to be honest. Zwo si simple, zwa tshi khou konḓa. Ndi khou zama ndi tshi ya phanḓa, nda ḓi vhuya nda ḓi vhudza nda ri vha ḓivha uri ndi mini. A huna tshithu tsho no balela murena. Tshiṅwe na tshiṅwe u tshi khou tshi ita arali wa ramba murena, wa vhidza murena, wa vha invite uri kha vha vhe hone. U ḓo, vha ḓo vhona lwendo lu khou vha simple, u khou swika nahone wa vha u khou lavhelesa uri u ḓo swika hone. Nangwe ri songo swika, ri khou lavhelesa uri ri ḓo swika ḽiṅwe ḓuvha ḽa maḓuvha. Ha, vho no swika uri a vhathu swika vho Trika. A ri tshe nḓilani, Miss P. Vho no phefoma fhethu nzhi ngo fhambana, mashango no tonga vho Botswana, Lesotho, vha dovha vha phefoma na fhethu hune ha vha hu tshi khou itiwa mishumo mihulu nga maanḓesa. Kha vha ḓo nṱalutshedza uri musi vha tshi vhona vhathu vha khou vha takalela nga u ralo zwi vha ita uri vha ḓipfe vhani? Ndi pfa ndi muthu wa mashudu kha Mudzimu. Musi ndi tshi khou swika stagini nda pfa vhathu vha tshi khou ntakalela, ngoho na nṋe nda ḓivhudzisa, ndo ḓiṱukufhadza ngori a huna tshithu tsho fhira uri u ḓiṱungufhadze phanḓa ha murena. Musi u tshi khou shumela murena u tea u ḓiṱungufhadza uri murena vha kone u ambara vha dzhene kha iwe, u kone u tshimbidza evangeli ya Mudzimu. Nṋe ndo dzhena Botswana nda diakanya ṅwedzi ya Venḓa, ya diakanya ya dzhena Lesotho ya diakanya, nda ya Swaziland ndi Miss P, nahone vhathu vha nṱanganedza zwone. Ndo sala ndi tshi khou lila ndi tshi khou ri that's really me na, ndi khou ḓidzipa so ndi khou ri upfi mini, ndi u ita mini, Ndi u ḓitota. Ndi khou ḓitota, ndi khou nyanga u ḓivha uri zwa vhukuma ndi nṋe na hoyu vhathu vha vha khou mu takalela nga nḓila eneyi na. Kha ri lavhelese mushumo wo itiwaho nga iṅwe ya dzikhasho dzine dza tou vha khaladzi na murathu ṅwedzi wo fhiraho nga ḽa vhufuraru ḽa ṅwedzi wa Lara. Ndi ri nga mugivhelo no ri khou bva u khai. Ṅwedzi wo fhiraho. Ṅwedzi wo fhiraho. Yerre, yo. Thobela Gospel Music Festival. Eish, vha ḓivha. Ndi uri vho rwa hafhaḽa fhethu nda wana vhathu vho ṱangana. Eish, vha ḓivha ndo ṱanganya stadium ngo Polokwane elani yoṱhe. Ndi khou pfa vhana vhathu vha tshi khou amba uri hai hu kha ḓi ambiwa uri ṅwedzi ya Venḓa yo swika. Yo swika ngoho ya dia ngori nṋe uri vhathu vha nkhumbuli thi ndi uri hone nda tshimbila hone Miss P. Ndi vha ndi khou ndangwe nda ḓo disaina nga nḓila ḓi zwiambaro zwanga zwi na labi ḽa Tshivenḓa. Ndi vha ndi khou itela uri vhavenḓa vha vhone uri nṋe ndi ṅwedzi yavho, ende ndi a ḓikhudza, ndi proud u vha ṅwedzi ya vheiwe vhathu vha Venḓa. Na riṋe ri khou livhuwa nga maanḓesa, ndi khou vha fhindulela vhathu vha lushaka lwa vhavenḓa, na riṋe ri khou livhuwa nga maanḓesa lune ri a vha funa. Kha lavhelesa wana pfufho, vho wana Ingoma Music Award, zwi amba mini kha lwendo lwavho sa muimbi? Zwi khou sumbedza uri nga nḓila evangeli yone ndi khayo, ndi khou isa tshitshavhani zwa vhukuma, i khou dzhena kha vhathu, ngori ndi vhone vha khou vhuya vha mvoutela thi uri ndi vhone dzi award dzine dzone nda dzi wina. Ende ndi fa ndi tshe ndo ḓiṱukufhadza futhi na kha vhone vhatevheli vha Trickers, ndi ri kha vha vote vha tshi ya phanḓa, vha ntikedze lufuno lone vha mpha lone, kha vha ise phanḓa, mudzimu vha dzhenelele nga ngomu khavho, vha vha fhe maanḓa uri vha mpfune, na nṋe ndi ḓo dzula ndi tshi vha funa nga tshifhinga tshoṱhe. Ende ri khou zwi pfa uri vha ya ri funa, vha zwi ḓivha. Ndi khou fosta happy nga nḓila nda vha funa ngayo, ndi khou fosta na uri Tshivenḓa ndi tea u tshi amba. Ende vha khou ya hone, lwendo lu khou ya hone. Kha ri ḓo lavhelesa mushumo we vha u ita na Culture Spears. Culture Spears mani, Culture Spears ndi group yone nda ri i ita i tshi khou mmbidza nge Botswana, ndi tshi ya ndi tshi khou yo ndi tshi khou yo imba nge Botswana, ndo ita na luimbo navho kha Dumela Motswalle Yanga, ndo nahone nda featurana. Ya, ndi mushumo wavhuḓi nga zwa vhukuma. Hu na vhaṅwe vhathu vhane vha khou tama u shuma navho? Ya, vha hone vhathu vhone ndi khou nyaga u shuma navho. U fana na? Ai, nda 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 amba nda ri makhadzi ndi ḓo vha ndo khakha, ngori makhadzi ene thi u khou ita zwo dzhaiva. Kayla, kamera kha vhambe na makhadzi. Ee, makhadzi nda amba nda ri ndi khou tama u ita luimbo na inwi, ndi nga vha ndo khakha habe a thi ngo khakha, ngori thi nṋe ndi ḓo ita gospel nyana nda i ri vava, inwi na ḓa nga mudzhaivu nyana na i ri vava, mushumo wa bvela phanḓa thi ṅwana washu. Ri lavhelela mini u bva kha vhone Sara Muzika? Trika u busy, u busy, u khou ḓisa muzika munzhi vhathuni, ndi busy ndi khou rikhoda, u khou ḓa kha vheiwe vhathu vhashu. Kha vhathu vhane vha khou ri vha khou vha thetshelesa zwino, vha ri nṋe avha muthu ri khou vha ṱoḓa, ri khou ṱoḓa uri vha ḓe kha musi munyanyani kana phathini, vha bukiwa nga nḓila ḓe? Trika Selala vha mu buka kha email ya aronmpho@gmail.com, ndi dovhe futhi aronmpho@gmail.com, or vha vha founela 073 944 8927, 073 944 8927, kana vha ya kha Facebook yanga or TikTok, Instagram, vha ya kha inbox, vha inboxa, vha ḓo fhinduliwa na hanefho. Trika o ḓala, vha mbidze mishumoni yavho, ndi December zwino, kha ri ḽe dzinama roṱhe, ri songo sia, ri songo dzima vhaṅwe. Kheyo khoshu musi yavho mutshilisi wa Phalaphala FM, ḓuvha ḽavho ḽi khou kovhela nga u tou rali. Musi vha tshi khou vhona havha vhanna vho imaho nga hafha matungoi vho ambara na dziberethe, vha songo tou vhona ungari vho sokou tou ima fhedzi, dzi khou vhuya hafha. Zwine vhone vha ḓo ita zwone ndi u lavhelesa hafhaḽa kha Facebook na kha YouTube, kana vha tou thetshelesa kha 87.9 kana 7.8 uri vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Zwihulwanesa kha vha lumelise khonani dzavho na mashaka avho, vha ite no ri vhudza uri iyi performance ine vha khou i vhona na musi yavho Trika Selala i khou vha fara nga nḓila ḓe. Kha vha ḓo vhona. Dumelang baba, dumelang, dumelang baba, dumelang, dumelang baba, dumelang, dumelang baba, dumelang. Dumela metswalle ya ka, dumela, re a le dumedisa. Dumela metswalle ya ka, dumela, re a le dumedisa. Dumela metswalle ya ka, dumela, re a le dumedisa. Dumela metswalle ya ka, dumela, re a le dumedisa. Dumela metswalle ya ka, dumela, re a le dumedisa. Dumela metswalle ya ka, dumela, re a le dumedisa. Dumelang, ke kgale ke sa le mo, madume ke ao, ke a le dumedisa. Ke re dumelang, ke kgale ke sa le mo, madume ke ao, ke a le dumedisa. Mahlohonolo. Tate re kgopela mahlohonolo. Tate re kgopela mahlohonolo. Tate re kgopela mahlohonolo. Yona re kgopela mahlohonolo. Yona re kgopela mahlohonolo. Yona ke na le modisana, ke tla be ke hloka. Yona ke na le modisana, ke tla be ke hloka. Tate ke kgopela mahlohonolo. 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 Yona ke kgopela mahlohonolo. Ga o fa ba bangwe ganyenyane, o se ntebale Mesia. Ga o fa ba bangwe ganyenyane, o se ntebale Morena. Ga o fa ba bangwe ganyenyane, o se ntebale Jehova. Ga o fa ba bangwe ganyenyane, o se ntebale Morena. Re kgopela mahlohonolo. Yona re kgopela mahlohonolo. Morena mahlohonolo, mahlohonolo, yona mahlohonolo, mahlohonolo, yona mahlohonolo, mahlohonolo, yona mahlohonolo, mahlohonolo. Tate re kgopela mahlohonolo, tate re kgopela mahlohonolo. vhona muthetshelesi wa Phalaphala FM afho kha dzi comments kha vha ise phanḓa no lumelisa mashaka na dzikhonani a nga vha nṋe ndo no tou bva mabiko ndo no tou phumula hei vho trika zwi tou rali tshifhinga tshoṱhe. Eish Miss P zwa vhukuma ye nṋe ra namela stage a ri tsha vhona na uri ri khou ita mini ngoho mudzimu vha vha vho dzhenelela kha riṋe vha khou zwi vhona vha khou shumisa muthu muthu a si tsha vhona uri u fara gai a tshi khou litsha wa ṱangaṱanganana. Ndi khou vhudzisa vhone vhane vha vha hayani vhane vha vha nga ngomu hanefho hune vha vha hone nga vha goloini kana hayani vho dzula hayani ndi khou ri performance ya vho Trika Silala vhone yo vha fara hani ngauri ṋamusi ndi ḓuvha ḽa khushumusi ri khou humbela mulaedza u no khou bva kha vhone vha khushumusi na mulaedza wo ri tamela vho ṅwaha muswa wa ṅwaha gidimbili fubili ṱhanu. Ndi vha tamela ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa khushumusi vha dzule hayani vhathu vha songo nwa mahalwa vha dzhena dzigoloini vha ḓiraiva zwa vhukuma please ri khou ḓo humbela kha vha dzule hayani na family yavho vha enjoy khrisimusi ṅwaha muswa mashudu mashudu avhuḓi vhathu vha mudzimu arali zwo pala na ṅwaha zwi songo tshimbila zwavhuḓi ṅwaha u ḓaho mudzimu vha ḓo zwi dzudzanya zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi vha songo hangwa u vha rorisa u imba u vha vha renda nga tshifhinga tshoṱhe vha ita zwoṱhe uri vha kone u dzhenelela kha matshilo avho. Vha ḓivha kha luambo thi vha khou ya hone vha ḓo swika tshine nda khou tshi funesa ndi tsho uri vha khou lingedza. Thetshelesi wa Phalaphala FM khezwo ndi performance ine ya khou bva kha vho Trika Silala zwa zwino ri khou ya kha Ngudo Praise. Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM. Haleluya mthetshelesi wa Phalaphala FM ri kha ḓi vha fhano kha ino mbekanyamushumo ya ro ḓigeḓa vha ḓo zwi humbula uri ṋamusi ndi ḓuvha ḽa khushumusi ri khou vha ḓisela mbekanyamushumo yashu ya tshipentshela hune ri khou vha ḓisela muzika wa gospel vha ḓo zwi humbula uri ro thoma ra vha ḓisela Trika Silala zwa zwino ri khou ṱanganedza muimbi washu wa vhuvhili Ngudo Praise vha ḓo zwi humbula mthetshelesi wa Phalaphala FM uri live kha Facebook na kha YouTube arali vha tshi tama uri ṱalela no ri vhona uri ro tou ima nga nḓila ḓe ṋamusi nga khushumusi. Ngudo ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya ro ḓigeḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa Miss P na vhathetshelesi ngeyo nnḓa. Ndi khou livhuwa nga maanḓa no kona u swika ṋamusi. Ndi khou ḓo ri ri humele murahu hangei. No thoma ngo imba kerekeni na na bvumela vhathu vhanzhi nga maanḓa vho no fana na vho Tsiko Mal, na bvumela Rofhiwa Manyaga, na bvumela na bvumela vhathu vhanzhi nga maanḓesa. No no vhuya na zwi humbula uri na inwi ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo ḓi mangala no ima hafha nga noṱhe? Hei, hai ndi tshi kha ḓi tou thoma ni zwa sa tu tou vhonala tshoṱhe ni mara zwezwi ndi tshi khou ḓiya ndi soko pfha uri lufuno na lutamo zwa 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 vha kha nṋe nda pfha uri hu na zwiṅwe zwithu zwe mudzimu a vhea kha nṋe zwine zwa nkombetshedza u bva murahu nda ḓa ngeno phanḓa. 2017 na bvisa keḽia tombo ḽi no vhidzwa upfhi Ebeneza holu lwe ra vula ngalo ha ṱanganana nga maanḓa na no zwi lavhelela uri zwi ḓo tou ralo. Ee nda ndi songo vhuya nda zwi lavhelela na luthihi ndi kha ḓi zwi humbula ndi tshi rikhoda ndo sokou rikhoda ngori vhaṅwe vhathu vho mmbudza uri a ri rikhode mani ni ni tonga ni na ni na ipfhi ḽine khamusi ḽi nga ḓi ita so nda sokou rikhoda ndi khou ri no khamusi a ri sokou lingedza vhathu vha ḓo zwi takalela nda ri ndi tshi rikhoda lwa takalelwa nga maanḓa lwa lila na kha Phalaphala zwa vha zwithu zwihulwane badi kha nṋe nga hetsho tshifhinga ngori nda ndi sa vhuyi nda zwi humbula uri nṋe ndi nga imba ipfhi ḽanga ḽa ḽa lila kha radio mara nda vhona tshanḓa tsha mudzimu. Lwa lila kha Phalaphala ni funa u tou zwi ḓivha zwori ya no bvisa hafha nda zwi ende habe zwi khou itea ndi kha ḓivha ṅwana wa tshikolo nda zwi pfha uri hai ndo bvisa. Ni khou tama u swikelela mini nga muzika waṋu ni tama muzika waṋu u tshi ita mini kha vhathu? Tshine nṋe nda tama tshone ndi uri muzika wanga kha u ḓise phodzo muḓiso wa muzika wanga kha u ḓise mulaedza une muṅwe muthu a tshi u thetshelesa a kha zwine a khou ṱangana nazwo a vhone mudzimu vha tshi vha tshi vha tshi kona a vhone vhu mudzimu hoṱhe ho fhelela ndi uri mudzimu arali a khou lwala a wane phodzo a tshi khou shaya a vhone mudzimu ane a ṋea hu na zwiṅwe zwine a khou ṱoḓa zwone zwoṱhe zwine mudzimu vha vha zwone zwi wanale kha kha muzika wanga. Muloro muhulwanesa ufhio? Muloro wanga muhulwanesa ndi uri nṋe muzika wanga ndi tama u tshi swika fhethu hoṱhe kha muthu muṅwe na muṅwe tshakani dzo fhambananaho nga kha nga lwolu luambo lune mudzimu wa ḓa vho mpha dzi nyimbo nga khadzo ndi swikelele u fhodza vhathu vho fhambananaho. Ni ṅwana wa kereke nga maanḓesa ngei Deep City. Kereke i shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha zwine na vha zwone ṋamusi? Kereke yo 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 shumesa yo yo shelesa mulenzhe muhulwanesa uri ndi ndi vhe zwine nṋe nda vha zwone ngori nṋe ndo aluswa nga makhulu ndi si na khotsi ndi a dzi humbula vhaṅwe vhathu ndi kha ḓivha muṱuku vha tshi sokou pfha ungari ah ngori hoyu muthu hana vhabebi u khou aluwa nga na vhomakhulu ahuna zwine a ḓo aluwa vha zwone mara ngauri nda ya kerekeni makhulu wanga vha ntsumbedza nḓila heiḽa nḓila nda i fara ndi yone nḓila ita uri ṋamusi ndi vhe zwine nda vha zwone against all odds nda ḓivha ndi tshe ndo ima ngori mudzimu vho vha na nṋe tshanḓa tshavho tshi nṱha tshi nṱha kha nṋe. 2025 ri nga lavhelela mini u bva kha ini? 2025 ya zwi to vhofha muzika munzhi u kha ḓi ḓa, mizika minzhi i kha ḓi ḓa. Ndi zwinzhi zwine Mudzimu vha kha ḓi tama u vhudza vhathu nga kha muzika wanga, ndi a fulufhela. So vhathu kha vha lavhelele muzika, muzika une u ḓo vha fhodza, muzika une u ḓo vha ṋea fulufhelo, wa vha ṋea vhutshilo. Thetshelesi wa Phalaphala FM khoyo Ngudo Praise vhane vha khou tou mu vhona lwo thoma ndi khou ri vha songo takuwa, kha vha thetshelese vha pfhe uri hu tshi pfhi muthu o ṋewa hu khou ambiwa mini. Ndi hone hafhaḽa kha live Facebook na kha YouTube vha ṱoḓa Phalaphala FM rano misi yoṱhe vha vhone mbekanyamushumo yashu ya tshipentshela ya Khushumusi, ngauri riṋe nga Khushumusi ro nanga uri ri ḓe fhano ri ḓe ri mvumvuse vhone. Khoyo Ngudo Praise. Woritonda, worilida, ebeleza Nkosi Jesu, oh Murena, ralibuwa, ebeleza ndau ya Yuda, ngauri woritonda, watoma watolinda, ebeleza iwe Jesu, oh Murena, realibuwa, ebeneza Jesu, watoritonda, watoma warilira, warikuvatetsa nga chau chaula, ebeneza Jesu, oh watorumela murwa wau mubebe, uri ate arifele swivi zwashu, worilinda Jesu, ebeneza kaiwe Jesu, kaiwe Nemuraro, kaiwe Randalamo, kaiwe Mudatsa Shambo. Roima Samuele niliyepeleza, oribisa mtupini, oribisa mtupini, Yalibuwa, oh Lord. Oh, riteteza Murena, wovana rile, ebeneza Nkosi Jesu, oh Murena, realibuwa, riri wo riteteza Murena, worilinda, ebeneza Nkosi Jesu, oh Murena, realibuwa Jesu, ebeneza. Wotoriponza malwadze a sa fholi, wotoritumbula muvhili, ebeneza Yehova. Roima rine, rirena, ebeneza. Ri tshi lavhelesa murahu na maṋanga, ri tshi sedza hone, ri vhona tshiṱangu tshawe. Ebeneza, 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 ebeneza Yehova. Roima Samuele, ebeneza, wotorifisa muvhili, wotorifonza. Ro vhona u luga hau. Wo to ri fhodza Yesu, wo ri fhisa zwikwekweni zwa mureia. Ebeneza, ro imisa zwanḓa Yesu, ri a livhuwa. Oh, ro ima sa Samuele, ri ri wo ri lwela, wo ri kundela malwadze a sa fholi. Ebeneza, hallelujah. Oh, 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 oh. Ebeneza Nkosi Jesu, wotundwela, wotumpotsa, wompotsa malwadze anga Yehova. Oh, Murena, ndalivhuwa. Vho ri lwela, vho ri tonda, vho ri tshidza, ndi ngazwo ri tshi ro ima na ṋamusi nga tshilidzi tsha Mudzimu. Hoṱhe hune ra kanda ri ri Yehova kha vha ambe, kha vha yo amba kha ṅwaha wa 2025. Yeah. Amba Nkosi Yesu, bomba ndau ya Yuda, rime vana vau, ri ṱoḓa ipfi ḽau. Amba Nkosi Yesu, bomba ndau ya Yuda, rime vana vau, ri ṱoḓa ipfi ḽau, ro ḓisa nḓevhe. Bomba Yehova, rine vana vau, ri ṱoḓa vhone. Amba na riṋe Yehova, malwadze kea, amba na riṋe Yesu, amba na riṋe, ri ṱoḓa vhone Yesu. Amba na matshilo ashu Yehova, zwashu zwi ṱoḓa vhone fhedzi Yesu. Riṋe ri pfa vhone, riṋe ri ṱoḓa vhone, ri ṱoḓa ipfi ḽa vhone. Shango ḽo mbilana, amba Yehova, uri ri tshila nga vhone, a ri tshili nga vhuswa fhedzi. Ri ṱoḓa vhone fhedzi. Khoyu Yesu u ṱangana na mulanguli, uri khaye mushumi wanga u khou lwala, fhedzi ndi a zwi ḓivha uri wa nga to phula ipfi ḽithihi, mushumi wanga u ḓo fhola. Yohane uri u rangani ipfi o vha e hone, wo sikiwa shango na ḽiṱaḓulu. Ipfi ḽo ri tshedza kha tshivhe hone, tsha vha hone. Sikela zwivhuya matshiloni ashu, ro ḓisa nḓevhe, ri vhavho Yehova, ri tshila nga ipfi ḽa vhone, ri tshila nga vhone Yesu. Shango ḽo bvilingana, amba na riṋe Yesu, eletshedzana na riṋe Yesu. Sumba nḓila ri sale murahu, sumba nḓila ri tevhele Yehova. Amba na riṋe, ro thetshelesa, ri tshila nga vhone, a ri tshili nga vhuswa fhedzi. Yesu bomba ndau ya Yuda, rine vhana vhau, ri ṱoḓa vhone na Mudzimu, khovhe vhone Yesu. A ri tshithu, a ri tshithu nga nnḓa ha vhone, ro ima nga ipfi ḽa vhone Yehova, ro lindela vhone. Riṋe vhana vhau, ri ṱoḓa ipfi ḽau. Vhathu vho ri xedza, shango ḽo ri xedza, a sa xedzi ndi vhone Yesu. Ri ṱoḓa ipfi ḽa vhone uri ri tshile, ri ṱoḓa ipfi ḽa vhone uri zwi ri nakele. Kha vha ambe vhutshilo washu. Really, every challenge that is formed in your life, it is there to be conquered. It is not there to kill you. Every challenge that's before us is there to be conquered. Every challenge that's before us is there to be conquered. We sing every challenge, yeah. It is there to be conquered. We sing every challenge, yeah. It is there to be conquered. Every challenge that you face in your life, it is there. It is not there to kill you. It is not there to destroy you. It is there to be conquered. We sing it needs your prayers. It needs your hope. Oh. Just pray, prayers. Have faith in the Lord. It is there to be conquered. It needs your prayers. Have faith in the Lord. Yeah. It needs your prayer. It needs your hope. Just pray it away. Oh, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Have faith in the Lord, yeah. It is there to be conquered, yeah. It needs your prayer. It needs your hope. It needs your prayers. Have faith in the Lord. Put your trust in the Lord to be conquered. Oh. There's nothing that is impossible with God. Even your challenge can be removed. Have faith, pray. So luimbo lwo no khou tevhela lu ri konḓelela, farelelani kha tshifhambano. Ipfi ḽa Mudzimu ḽa ri fulufhela na sa fulufhedzisi, mara u a ri fulufhedzisa u ya fulufhedzea. Farelela, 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 tshifhambano, farelela. tshifhambano. Maḓini ni ḓo dzhena vhananga, mililoni ni ḓo dzhena, thinga ni ṱutsheli ṅwananga, ndi tsini na vha mbilu dzo vhaisalaho. Zwo teaho u ni fhisa a zwi nga ni vhaisi, zwo teaho u ni fhisa a zwi nga ni fhisi. Ṅwananga ndi na inwi muliloni, ndi na inwi maḓini. Ṅwananga shandu tanu konḓelela, konḓelelani tshifhambano. Maramba hone ṅwananga, hone ndi mahulu, a fhira dambudzo, a fhira maṱupho oṱhe. Konḓelelani malambano a hone, khare yanu i hone, yone khare i hone. Ndo ḓi lugisela tshidulo tsini ya khotsi na nṋe ṅwananga. Hu ralo Yesu, hu ri konḓelelani vharathu vhanga na dzikhaladzi. Malamba hone, malamba hone, hone ndi mahulu, a fhira dambudzo ye. Konḓelelani, konḓelelani ṅwananga, farelelani tshifhambano. Ni songo nyama, ni songo nyama ṅwananga, hone ndi mahulu yeah. Riri na u shengedzwa hanu a zwi ambi tshithu ṅwananga, na u tovholiwa hanu a zwi ambi tshithu ṅwananga, a zwi ambi tshithu ṅwananga. Farelelani zwi tshi vhavha na u shengedziwa hanu a zwi ambi tshithu, na u tovholiwa hanu vhatovholi vha ḓo vha hone, na u ṱhuphiwa hanu. Farelelani zwi tshi vhavha a zwi ambi tshithu ṅwananga, a zwi ambi tshithu ṅwananga. Farani tshifhambano ni si litshedze, nangwe vha tshi ni sola, nangwe vha tshi ni sala murahu ṅwananga. Farani nḓila yeyo ya vhukuma, Tshimbilani tshedzani ṅwananga. Keyo performance ni khou bva kha Ngudo Praise kha Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya ḽa Afrika Tshipembe. Ri khou livhuwesa nga maanḓa vhone vho nanga u thetshelesa Phalaphala FM ṋamusi nga ḓuvha ḽa khushumusi. Ri khou livhuwa vhone vho nanga u ri ṱalela na u ri thetshelesa. Ngudo, Nda ndo performance yavhuḓi nga u rali ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. hu tshi ambiwa nga vhukoni hu khou ambiwa nga uyu munna. Kha ri ḓo lavhelesa uri musi vhathu vha tshi ni buka vha ni wana ngafhi? Nṋe ndi a wanala kha nomboro, ndi wanala kha 060 948 2661. 060 948 2661. Ndi a wanala kha Facebook, ndi pfi Ngudo Praise, ndi na page ino pfi Ngudo Praise Ministry. Ndi a wanala kha TikTok, ndi pfi Ngudo Praise underscore official. Ndi a wanala kha Instagram, ndi pfi Ngudo Praise. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa khushumusi, ndi ufhio mulaedza une na vha nawo kha vhathetshelesi khathihi na mulaedza wa ṅwaha muswa? Mulaedza une nda nga tou vha nawo ndi u tou uri ri khou thoma u tou livhuwa Mudzimu uri muṅwe na muṅwe ane a khou vhona hezwi zwithu ndi tshilidzi tsha Mudzimu, a si maanḓa. Ndi vhanzhi vhe ra thoma nao ṅwaha wa 2024 mara vhaṅwe vho wa nḓilani, a vho ngo swika hafho hune ra vha hone. Ende ndi tshilidzi tsha Mudzimu, a zwi tou ri nṋe na vhone ro tou vhesa vhakhethwa kana ro tou ita zwiṅwe zwithu zwihulusa. Mara ndi tshilidzi tsha Mudzimu, ndi tshanḓa tsha Mudzimu. Ndi tshi khou tou amba uri na musi ri tshi khou ya kha ṅwaha u ḓaho, tshilidzi tshetshiḽa tshe tsha ri fara hoyunoni ṅwaha woṱhe tshi kha ḓi vha tshetshiḽa tshilidzi tshithihi tshine tshi kha ḓi ri dzhenisa na riṋe kha 2025. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba uri u songo vhilaela ndi na iwe, u tshi dzhena maḓini ndi hone, mililoni ndi hone. 2025 ri a zwi ḓivha uri ri khou dzhena na Mudzimu, ri dzhena ri si na thaidzo ngauri Mushe a tshi amba uri uri vha maḓana na maḓana vha tshi wa matungo na matungo a zwi nga ntswikeleli ngauri nṋe dzhavhelo ḽanga, vhukhudo hanga ndi Yesu Kristo. Ngudo ndi khou livhuwa nga maanḓesa tshifhinga tshanu thera. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Khezwo mutshilisi wa Phalaphala FM matambeka ya mishumo shena musi ya ro ḓigeḓa nga ḓuvha ḽa khushumusi yo tshimbila zwavhuḓi nga u rali. Ḓo ni thoma ni to rwela Merry Christmas chorus ya Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yeah. A tshi ri ai nda ndi khou ḓivhudza uri zwi amba uri na nṋe ndi khou tea u imba yanga ngori ene u khou tea u amba uri we wish you a Merry Christmas. A u bvi zwino ngeno ndi ngazwo ndi songo imba. Mara ndo lugisa. Ndi khou livha nga maanḓesa mutshilesi wa Phalaphala FM kha vha ise phanḓa no vha na ḓuvha ḽavhuḓi ḽa khushumusi kha vha tsireledzea hanefho hune vha vha hone kha vha zwi humbule misi yoṱhe uri Phalaphala FM i ya vha funa. Musi ri tshi khou dzhena kha ṅwaha muswa mutshilesi wa Phalaphala FM kha vha zwi humbule uri na ino mbekanyamushumo i ḓo dovha hafhu ya vha ḓisela iṅwe mbekanyamushumo ya tshipentshela ya muzika u bva kha Miss P, Ngudo Praise na Jones Mr Lava Lava. Ri khou ya kha wara ya vhuṱahe ha tevhela mbekanyamushumo ri ya dzedzo bva kha Miss P kha madekwana avhuḓi. Ro ḓigeḓa, ro ḓigeḓa na Miss P kha Phalaphala FM.